Riva imang maningmara. Hili kazingkai amang saikora hili Riva nana kaphung kapeomida nana sāmihailāk haira kaji shitsang chaowa. Isaiah 43:25 li, nathumwui morei pheokhami chi ina. Ina nathumwui morei maphaningungrmara. Ya katek kamatei khalei Riva arui pung session hili ithum kachivawui ning wuklung nana sāmathāmihaoda ning ngateikhui kahai saikorali Riva nana yonkahai morei chi maphaningungmiluimara kaji ithum shitsang chaowa. Ningshi kachangkhat haira Riva. Hithāda khamathā atam ithumli samphang khangasakli vang nali masotmida lei. Jishuwui mingli saikora hiwui vang seihā sāda kapona. Amen. Matthew chapter 17, verses 20, 21. Matthew kapi sang 17, tuizā 20 eina haophokta 21 eina tangda ithum pāngmisa. Jishuna ngahānkai, maramva nathumwui shitkasang vātkahaiwui vangna, ina nathumli kahāngna, nathumna shitkasang kayānghanthā rikhap leiakha, phungrei hili nathumna hiwui eina ara chili vālu jilala vāra. Nathumna khikha masākharar maleimara. Kha hikathā hiya seihā kasā kala kakhum eina maningla kalikha mashokrarlākmana, mashokrarmana. Hi Varivarāwui tuina. Wuklung katheiya Vare, latluida ithumwui wuklung nali mida lei. Shokda khalei otshotbing chili kapaiung kapaivā, machukung machukvālaga ithumwui ning yaoyā machila, ningtonglāk eina kala ningsanglāk eina nawui tui longna kala nali yangkālaga khalatta nganaikhui kashunga ithumli seihā sā. Amen. Amen. Nathum saikorali khayākashi dalei, kala ajawui program thānmida khalei nathumlila iwui khayākashi ningshi midalei. Aja ithumli mikahai Bible text china Psalm number 133, verse 1. Yanglu, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Aja ithum kha ngatei ngateida, organization ngatei ngateida, church ngatei ngateida ithum rāzangda lei, kathālala ithum hi shimkhur akhana ithum rākazatda lei. Chieina ithum hi chinaongarāna Khristawui lungli, kala yur akhana kaji hi rimeithuida ithum hi acknowledge sāda lei. Psalmist na, Psalm number 133 li awui rimeithui kaji tui chi, yanglu, da hānga. Thāda attention na draw sāda lei. I eina i masotnao shongfali zatda leilaga, something extraordinary, thāda khamathā ot akha, awonla, khikhala ot akha theilaga, yanglu, yanglu, attention draw sāda. Khikhala aja hi mathānā kahai, thāda extraordinary sākahai mipā chili maninglu, yanglu chi mamathānāmana. Chinaongarā khokkha sāda okathui kaji hi mathānā phalunga da Psalmist na hāngda lei. Hiva thāda ichamcham eina samphang kapai maningmana. Hi Varivarāwui gift na, kala hiva kai kapaina, kasak kalāka kajipa hi acknowledge sāda. Aja ithumwui Tangkhulli challenges ayarwui einala, alungwui einala ithum hi challenges kachungkha rāda lei. Hiwui atam hili ithum Khristana yanglu, khamathā khalei leiko kajipa hi aja ithumli hi draw sāda lei. Maramva ayarwui external force rā hina ithumli, yes, pangshap khokkha sāngasakda lei, kha khamataiya alung hili ithumna khokkha kasā tharan ithumwui pangshap hi chili khaleina. Khokkha kasā kaji hi Varivarāwui ningkachāng. Chiwui vang eina, lo, chinaongarā khokkha kasā, Tangkhulwui einava kayākha ringkaphā, kayākha khamathān khala, jida lei. Shepshiwui Bible yangda, how good and how pleasant, jida. How good and how pleasant. Yanglu chi, how good. Hili shitkachi tuiyāpa good kajipa hi, Varivarāna Genesis chapter 1 wui verse 31 li, awui creation katonga kuphailaga, kupsāser haina Genesis chapter 1 wui last verse 31 chili, Varivarāna kapaiunglaga awui creation katonga chi yangda, ya, phākhaira. It is good. Hebrew tuina tov. Tuiyāpa chi mathānā khangaida iwui nao kakhaniapawui ming chi Tov da ho china. Tov. Chieina Tovi, Tovi da hoida mina, hiya semawui ming thaisei, chieina. Tov, how good. Varivarāna awui creation chili ningyāng khaung thāda, chinaongarā khokkha sāda okthui khangarum hi Varivarāwui ningkachāng ko. Varivarāwui ningyāng khaung ko. How good, Tangkhul tuiliva kayākha ringkaphā, jida lei. Kala khamathān khala. Varivarāna mathāi, Varivarāna phālāk haira, Varivarāna ningyāng unga, Varivarānala ningchānga, jiakha chi ithum ningchāng khaunga. Jishu Khristawui khanao okathuili awui seihā kasā, Gethsemane yāmguili, ashee eina soda awui shairan chi shoklaga seihā kasā, awui last seihā prayer point chi, chiwui thichang chili Judas Iscariot na thānvarakta khuiwui mangāwui prayer seihā kasā chi, John chapter 17 li record kasā chi, shitkasangbing khokkha kasā kaji awui seihā kasāna. Khokkha kasā kaji hi Varivarāna ningchānglāka. Verse 21 chili, chiya athum akha, one, sākasā khavai chi Jishuna ningchāngda awui khanaowa seihālāka. Ali ara tukhuilaga, ali cross li sāthathaora da kathei tharan, khanaowa seihā kasā very important point chi ana. Shitkasangabing khokkha sāranu kaji hi aja ithumli mihaida lei. If unity is so important to Lord Jesus, it should be very important to us. Jishu Khristawui vang sakta jiakhava na iwui vang kasak kasā phalungra kaji hi hāngkhangaina. Yangkashibingna khokkha kasā yur chili pailāk eina masāshimānrarmara. Khok chipina ithum church wui perspective eina rākha, shitkasangwui perspective eina rākha, khokkha kasā kaji hi chipina maningchāngmana. Ithumli kaikhavai chipina ot sāi. Aja phaninglaga so troubling, ithumli khananglāk kahaipa chi khikhala jiakha, aja ithumwui society li iwui yurli, iwui church li, ithum akha eina akha trust deficit leihaira. Suspicion leihaira. WhatsApp group chungna dan sonaobingna add sāmida, chili comment mida khalei chi positive akhala maningmana. Ningkhamongwui, mashitkasangwui. Paisa zāhai chire, akhalattawui sākhuiki kaji chire, hithāra, hithāra, ithum akha eina akha mashitsanglāk chire. China khi division khuirāda khaleida. Ithum akha eina akha yuishi khangarok hi leihaira. Jealousy. Group akhana chuikahai akhana makhunda khavai hotnada leida. Masotnao akhana kāda lei kaji aring khunda khavai ina sāda leida. Ithum langkasowui ningai, pride. Ina henmeiva, ana khi henkida. Ishina pangmeiva, ishina hakmeiva, pride. Ithum akha eina akha makatom ngarokla, competition sāngarok leida, ashina chi sāda, ishina chi sāsa. Hiva division khuirāda. Ithumva pheokhami kaji sālai, athut kakhuiwui tuimang tut leida, mamalai khararwui. Ishāvā, ishāwo atamwui khararchan china pheilaga, thut khuiki kaji mapheokhamiwui tuimang tut leida, thākha chi kathāda khokkha china marāra. Ishi, ashi, nashi kajiwui spirit hi pangna da leida leida. Chiwui vang eina thang hi STNA wui salam khami chila i ningli, thāda iwui, i Bible vākatam atamli Jorhatli, i phaningung chila first introduce kasāli, freshers bing, Tangkhulnao sālaga ina iwui aming Raimi hoi, ithum church wui einana, STNA wui einana, da hāngchina, iwui ojā khararnao akhali sāna, Tangkhul aming mahāngmana. Aja teokha maringphāna kaji disapproving comment akha mi jida. Tangkhulnao jiakha shapai sai. Chili STNA, ETNA, TNA khi zangzang kala da, na i mamalailāk kaji zang. Ithum hi ism pangna da leihaira. Ashi, ishi, jishong. Village against village. Village wui alunglila, family against family, shang against shang, organization and organization against hi hānglala makānmara hi ithumwui, ara hi situation hi leida lei. Hiwui atam hili, chinaongarā leishi khangarok, khokkha kasā kaji hi matuiki kaji hi saknada lei. Matthew chapter 12, verse 25 li, Proho Jishu Khristana comment mikahai akha eina pāshok tongwui vang. Khalatta ngayar kazang kahai ngalei kachiva shimānhaora. Kala keinung nilala, shimkhur nilala, khalatta ngayar kazang kahai akha manganingrarmara. Wungram nilala, keinung nilala, shimkhur nilala, when it is divided, manganingrarmara, pongluihaora. Psalm number 133, verse 1 chili hāngkahai chi, chinaongarā khokkha sāda okathui chili, khokkha sāda, hili ina emphasize sāngai pa, chinaongarā ngaraichāda okathui chi maningko, differences la leiphungra, mikumona iwui identity leiphungra. Iwui shimkhurli nao kathum lei, hotel li athei vāshaiakha, nao kathum haoda, athei ayur kathum shaikhangai la ngatei, dress la ningkachāng ngatei, color la, ichichāwui favorite color ngateiserda lei. Kachi, chiwui, ichichāwui personality khangatei china khangatei maninglo, khangatei va, khokkha sā, tu akha eina akha, chi chinaongarā kathum chi leishi khangarok, akha eina akha vang phaningmi khangarok kaji hina khangatei. Personality pa chi ngaraichā phalungra. Same color ningchāng phalungra. Same dress ningchāng phalungra. Hanla ngaraichāda hoksā, sāngaisā phalungra kaji mangvāmana. Ichichāwui taste, personal taste leilu, kha thālala khangatei pa, khokkha kaji hi important. Aja ithumwui society lila hi ithum haptāngarok phalungra. Raimi ina ningkachāng, inala chi ningchāng phalungra da nali force sāda pamshokra. Ina shaikhangai chi nala shaingai phalungra da ina chi nali nammai kaja sapraora. Ithum personal interest leisālala khokkha akha eina akha vang phaningmi khangarok kaji leira. Apostle Paul church hili, mikumo ithumwui phasā hili compare sālaga hāngda. Amik hi awui ot khaleina, amik eina apāng hi ngatei. Amikna apāng masāpai. Apāngna awui ot lei, apāng hina aphei masāpaimana, apheiwui ot chi ngateida lei. Aja ithum ngachaili, church wui kathāna leida lei. awui ot ngarut leidalei. Khawui awunga awungabingwui ot ngarut leidalei. CSO bingwui ot ngarut leidalei. Education institution wui akhavābing, leader bing, katamnaowui leader bingla leidalei. Aja ithum ngachaili yaron ngalābingwui, mayar ngalāwui, youth wui leader leidalei. Women, shanao long, shanaobingwui, kazangrāwui leader la leidalei. Khawui leader, ateiteida ithum leadership leidalei, role leidalei. Differences leisālala, ithum shimkhur akha kaji hi ithum mamalaimana. Ithum katonga ot sāda khalei for the greater cause. Ithum chi ot sāda khaleina kajipa chi mamalaiki chieina, diversity pa hina danger na, danger pa va ithumwui ngachaili division pa hina great danger. Ina shaingai, UBC wui pastor Jamna mashaingai sālala, ini khokkha kasā, ini otsak khangarum, church leisang khavai, manglā huikhui khavai kaji chi khangateina. Ini ngaraichāda hoksā shaingai sālala, ini khokkha ot masāphalungngai kava china danger sāna. Aja history li ithum yangakha India li, shepshibingna India li rai ungtālaga rāyui kakhui hi, athumwui shipaibingna pangkhameila maningmana. Athumwui shipaibingna chungkhameila maningmana. India chiwui atam chili mibing chi khokkha makasā pa, khokkha makasāwui pa ithum yuikahai. Aja ithumwui lungli athang hāngngaira, ithum akha eina akha mashitsangrokthura, trust deficit leihaira, kathāna khipākha leira, trust mashitsangthura. Hithāda hāngkha, ei, pheisā khuichithei. Hithāda kathāda ithum khokkha sāra. Kathānabingna competition sāngarokhaikha, inala sā, ana ini competition sāngarokhaikha, kathāda chili khokkha sāda pangshap khala leiura. Ini khalatta khunkhangarokhaikha, iwui khamā chi pheomi chumi ning mateingaroklaga chi marairanglaga khamā phunglaga athut kakhuiwui maringphā chi phunglaga kathāda khokkha sāda pangshap leilāk eina ithum mangā mivāra. Humbleness maleila, lāngkasowui ningai zanglaga zathaiakha kathāda ithum pingpanglāk eina, pangshap leilāk eina khokkha sāda ithum leira. Hikathā ning leihaiakha ithumwui pangshap chi kathāda suitākhaora. Church wui shonglila manglāwui rai haosa kaji hi ithum akha eina akha empower sāsāra. Pangshap maleilaga empower masāranglaga rai sāmi chi. Political war lala ithum akha eina akha empower sālaga pangshap leihailaga rai mavāra, thāda vāpaira ma. Rai haosa da china, iwui yangkashi chi khipākhala da ithum maphāranglaga, ini pangshap maleihailaga, ini empower, strengthen masāngarokhaira kajipa hi ithum rida phaningkhuiphalo. Iniva strengthen masā, ini pangshap malei, ini khokkha masālaga rai vāsāhaosa kaji, kali vātāhaoki kaji. Division kajili lāngkaso hina haophok leida machukkhui chi. Kazingramli khokkha sāda ringkasā chi, Lucifer wui lāngkaso china kazingram kakaishapta. Okathuili Eden Garden li leishiri eina okthui kasā chi, Adam eina Eve na Varivara thānghai kaji. Varivara mazanglala inimang ringkhavai chiwui lāngkaso ning rākazang eina kakaishokta lei. Kha chieina ina phaninglaga aja ithumwui lungli kakai kashok kaji hina, lāngkaso hina angayung kahakhat sāhaowa ji. Unity kaikahai chili reconcile sāsa jiakha lāngkaso chi opposite chi ithum sāhaora ma. Humility, humble sā hi ithumli rāzangra ma. Hamkasang kaji hi leingaora ma. Pride wui opposite chi. Ephesians chapter 4 verse 2 kala 3 li, atam kachivali ngahuilu, tākuihailu, kala ningzing hāringhailu, akha eina akha khāngmingarokta. Paul Ephesian church li kapida khalei, aja ithumwui vang sāpaida. Humble sālu, humility sālu, akha eina akha bear with each other jilei lei. Ina yangakha akha eina akha khāngmingarok. Khāngkhami kaji hiya, ina maningkachāng kasā kasā kakhānglo. Ina ningkachāng chi sāhaiakha, chili khāngki kaji khikha maleimana. Iwui ningkachāng sāakha, khāngmingaroklu kaji hiya, nani interest maraichā sālala, na khāngki khāngmilu. Nathumwui leikashi chitheilu, nana leishiya kaji chi chitheilu. Humble sālu chilei. Phaninglaga Tangkhulwui leader na kajili, church wuila, khawuilala, CSO wuilala, yurwui. Humility, hiva hi Bible li hāngda khalei Ephesians 4, chapter 2, 3 li kahāng hi, ithumwui sāhaoki jida. Maramva, kathānava china thānhaiakha kashurbingna thānshurra da iya khui. Kathānabingna ngamada leikahai tangda kashurbing, follower bingna thāda ngamara. Kathānana kajipa china reconcile sāhaowa jiakha thāda kashurbing tong chila thāda chili sāngaila leikhui chi. Chieina ithum aruiwui kahāng thāda, chi spirit pa chi reconcile sāwui, pheomi khangarokwui, shanaongarā khokkha sāda okthui khangarumwui spirit pa hi, kathānana da leida khalei tongla hina rida ithumna demonstrate sāhaoki jida, hi sāhaiakha kateibingna shurhaora. Mapāluike. Psalm number 133 hi verse kathum mang khalei. Verse 2 li kathāda hāngkhala laga, khokkha kasā kaji hili ana, akha, man kasak kathao ko, shanaongarā khokkha sāda okathui hi saklāk eina sāda lei. Kala chili, hiya ikmui kathāna, khokkha kasā hiya man kasak ka darkar sālāk kajila ko, ikmuira kahoi malei chi jiakha ithum, thingnā rāhai ithum vegetables maleimana, zākhavai maleimana da. Saklāk kahai ko, laga verse 3 kathā chili, unity khokkha kasā hili, Psalmist na kathā hāngkhala laga, chili, Prohona mashimānda ringkhavai sokhami mihaira jida. Mashimānda ringkhavai sokhami mihaira. Khokkha kasā hili blessing leiya jina. Blessing, Varivarāwui sokhami, khokkha kasā, khani hili. Varivarāna somihaiakha khokkha kasā chila raoni kha makhaning sāna. Mathāsālu mo. Khokkha kasā chi leiakha Varivarāwui blessing chi attract sālu mo. Ngayā shongli light kahorli akha akaili attract kasā thāda, khokkha kasā apam chili Varivarāwui blessing hi attract sālu mo. Hina observe kasāna. Association li ungkazang eina. Khokkha kasā church chili Varivarāwui sokhami leihaolu mo. Mangā shong reisanghaolu mo, manglā rinli okathui shongla development leihaolu mo. Tangkhul yur hili Varivarāwui sokhami samphang ngasaksa jiakha ithum khokkha kasā hi leithura. Chinaongarā akha eina akha pheomingaroklaga, church lila akha eina akha khokkha sāda cooperate sāngaroklaga, okthuilaga fellowship leiakha chili Varivarāwui sokhami leira. Kathānabing hithāda seihā sākhangarum hi leichingakha, Varivarāwui sokhami samphangra. Iya Varivarāli ningshiya kala aja program mida khalei, naolonglila ningkashi chungkha mida lei. Ishi Tangkhulva rule saknāda, ila zangzangda, rule hi saknāhaoda, nana seihā kasā program semda iya marāpai kaji, ina program semda na marāpai kaji, saknāhaoda. Ithum hithāda seihā sāngarumakha Varivarāwui sokhami rira. Shimkhurlila preikhar khanini khararngarok chingda pamkha chili sokhami maleimara. Avāvabing eina naongarābing reconcile sā tharan, shimkhur chili Varivarāwui presence chingri kahai Varivarāwui sokhami chi leira. Yurna, Tangkhul yurna, ithumwui bitterness chi makapen, maringkaphāmang phunglaga zathaiakha chili Varivarāwui sokhami maleimara. Maringkaphā, makapen kayākha leisālala chipa chi horhailaga leikashipa hi choose sāhaosa kaja, ithumwuili Varivarāwui sokhami tāshungmira kaji lei. Tangkhul yur hili revival rākhavai kasāngkha ithum seihā sāhaira, ila chungkha zanghaira. Khokkha sākhavai, chingri kahai leikhavai, Varivarāna ithumli protect sākhavai da ithum shun ngayā seihā sāda lei. Kaji phaningkhui khangasakpava, seihā kasā chak chi hailaga Varivarāna ili ngahānda khaleiva, na chinaongarāli na maleishira khala kajipa hi saklāk eina ngahānda lei. Hi phaningkachāla tāngai chi. Excuse me. Nuilaga English Grammar and Composition kaji lairik shātok khayā ithum tongma chi section chili khararchan akha ithum pastor kahai thāda remind sāngai da kahāng sā. United we stand, divided we fall kajiwui theme sāda. Khararchan chi avāvana awui kathi bed chili pamlaga anaomayara katongali khoram chi. Laga hokra tang chi thing, kathi kinao, chai ta, isa state nao chi bundle la romhailaga. naomayara bing, ava chili sātekkhavai, cho, maikhararna sāteklo, hotna, sātekra cho, kakhane kathum minute phangā, naomayara tongli hotna mara kaji. Cho thākha, bundle chi, khara chi khalao, thing ava si, sātekna chang, mailāk eina, maikhet eina sātekkai. Ava ava kathi petli eina kahāng. Nathumna hithāda khokkha sāda khipākhana nathumli bundle thāda pam khipākhana masātekranmana ko. Nathum katei eina, ngateida pamhai kha, mikashibingna, yangkashibingna, maikhet eina sātekhaowa ko. Aja Tangkhul ithumwui yur hi, ithumwui pangshap hi, ithumwui mi kachungana maleimana. Tangkhul yur mi kachungana, da china ithumwui pangshap maningmana. Chinaongarā khokkha kasā, chinaongarā leishi khangarok hili, ithumwui pangshap chi khalei. Ina application sāda, iwui shong eina point phangā hi suggestion thāda i sāngai. Number 1 li, aja seihā sākhangarum thāda, ithum seihā sāngarum chi. Hikathā platform hi organize masārar sālala, teomeilala ithum seihā sāngarum kaji ithum singda chingse jipa hi suggestion sāngai. Together da ina miwui shimli poster thetkahai theiwo. Shimkhur seihā sākhangarumna shimkhur chiya khokkha sāda thuichinga jida. I apply sāsa Tangkhullila. A nation that prays together stays together. Ina prayer hall la nala rālu, nana hall la ina vāvāsa. Khipāshina organize kasā do da mangathinglusa, ithum seihā sāngarum chingse. Kakhaneli, ithumwui lungli maringphā, maringphā khangarok. Iwui tui matuili, nali hurt sākahai, nawuili, ili hurt sākahai, ni maringkaphā leisāpai. Ithum resolve sāsa, pheomihaosa. Ithumwui conflict leida khalei, interest leida khalei, katonga hila, ithum pheomingarok khavai, ithum sāsa. Kala kakathumali, ithum akha eina akha, ithum akha eina akha condemn sākhangarok hi chungmei. Ivāra WhatsApp group ma, WhatsApp group ma pāchu. Katharan iwui aming sangsāni khala kachang, leader bingli condemn kasā chi, ina yanglarui chang iwui aming mapākha condemn kasā. Kathānabingla athumna ot leida, athumna policy leida kasāni. Ipreiva inira inaoli mahāngkhavai, iniwui khangathum leiyo. Ithum katonga yaruili policy katonga hāngkhavai maning. Shitsangsa. Mathālāk eina akha eina akha hi social media li vālaga, aja ina platform samphanghaowa da mi akhali sākashi. Mangkhala, chira chida, thāda ithum hāngkhangarok hi, arang samkhavai sāsa. Hiya, mi yur khangateiwui achama. Ithum mama, shimkhur sākashi hi arang mi lukhaisa. Concern leikhalangkha, awunga longwuili makapen leikha, long kathānabing chi, personal va samphangsa, phone sāda khararchan sā, athumna mind masāla. Church kathānabing ili makapen leikha, social media li masangmialu. Ili phone sārālu, raimi nawui chi policy chi yo kathā chuklo. Long, Tangkhul Naga Long pai, CSO khangatei pai. Makapen leikha, personally ithum appointment khuida khararchan sā, social media li themrek khamtui chi, ithum sāmhaosa, ithum hi. Point 4 ma hi, ithumwui bigger picture pa hi ithum yangkhavai sāsa ko. Ina hāngda shāwo. Akha lei, a hi khamang zā kajina, shimkhurna sakta makhui kaji kha ana ili important sālāk kahai mirinli chungkha lesson tammida. Chiwui ngachaili akha ili ana hāngkhamei chi, hey, hakkhamei picture phākhavai sālu jida i phamda, nawo nawui chi khikhala. Chānjam sāda, na katoli, mi akhana shaomiakha, i katoli nana shaomira da, da khivang lei kaji mangathingda, da mavāshao, mavānganu, phaptālu, khivang lei bigger picture hi phaptālu da kahāng thāda. Aja ithumwui yur hili, there's a bigger picture. Raimi iwui self interest himang hili ithum mayangsa. STNBA wui interest mang eina ithum masāluila. Let us look at the bigger picture and work together. Ini personal maringkaphā leingarok sālala chi ini athang atungli hāngngai, resolve sāsa. There's a bigger picture. Chiwui vang ot sālusa. Mangarumkha va masāpai kaji lei. Khanao point phangā thāda iwui suggestion ni. Let us always remember, ithum hi chinaongarā ko, shimkhur ko, ashee akha ko, chiva hi mamalaisa. Hi malaikahai tharan ina ishāmeiwui i kato thikhavai tui matuisāra. Ngasotnaowui, aja ngasotnaona da, kachangkhat kha makhalei, awui party sālala iwui shimkhurli khamakei kaji, tharākahai maningthura. Atam kachida, Tangkhul Naga ithum hi chinaongarāna. A hi iwui chinaongarāna. I hi nawui chinaongarāna kaji hi, brother and sister na kaji hi, ithum mamalaisa kajipa hi, i point chi, application sāda chi hāngngai. Psalmist na kahāng, yanglu da kahāng chi, aja ithumna yangphasa, ngaraifalo yangphasa. Iniwui difference mang china mayangsa. Let us look beyond. Khayākashi eina pokhangai pa. Aja leikashi, reconcile kasā, pheokhami, hikathā khamathā hi ithumna demonstrate sāsa. Nana chi ringchitheiakha demonstrate sāhaira jiakha, nawui kashurabing, khanuithotbingna chi follow sā. Pheokhami, chikhami, leikashi chi machitheilākla revenge kasāwui, athut kakhuiwui, policy wui, competition wui, chimang matuipamhaiakha, younger generation bingna, nawui follower bingna, na tākam eina shokta sāra. Ithum future yangvāla, let us stand together. Khokkha sāda nganingngarumkhava pangshap leira, ngasungshapra, nganingshapra. Kha ithum divided sāhaiakhava, ithum manganingrarmara, ngasungda khalei chi mararmara. Kha khanaowa point sāda, naongarābingwui vang legacy akha haimihaosa, hina iwui khanaowa point sāhaowa. Ajawui thot hili, naongarābing, ya, ishāvāngarābing atam chili, say, particular year la haosa, 2026 kum hili. Aja kumna 27 na mavāluikhavai. 2026 ishāvāngarā, ishāvāngarāna decision khuikahai. Athumna sākahai chi, ya, phānai chang kaji legacy haimihaosa. Ya, chikum chili athumna chi sākahai chi, shoichang haochang. China ishi sāshimānhaowa chang kajipawui story maningla. Zingkum 2026 wui khararchan chi, naongarābingna phaninglaga, ishāvāngarābing chi thangmeilāk eina decision khuisai chang kaji chi Varivarali masotmira, chikathā khuikhavai sāsa. History li Tangkhul yurna, we did the right thing. Khamashung ot chi Tangkhulnaobingna, yurna, Nagana sāsā kho kaji history hi ithum haisa. Chithākha Varivarawui sokhami chi leira kho. Ithum repeat sāda chungmikahai, chinaongarāwui leikashi, hiya ithum hiya masālala mayai, machi option maningthura. Aja atam hili leishi khangarok khokkha sā, Psalm number 133, verse 1 to 3 li kapikahai chi, sāphalungki kaji kho, otsak eina. Ila matuishok eina tangkhai masālu, nala nganā kaji tangkhai masālu, otsak eina sāshokkhavai Varivarali atam chida seihā sāsa. Varivarana ngachonmiranu, Varivarawui sokhami Tangkhul Naga yurli tāshungranu. Amen. Similaga, ringrumkahai, machaptinglaga, theitheihailakha, mamasingkhuingaithuakhava, athumbinglina Varewui malungkhavā samphangki kajina chi ithum mamalaipai. Kharing kathei akha, Revelation chapter 21 verse 14 ina pāshokki. Kashan kachon tharzā eina masuikahaibing sokhami ngasāranu. Athumna kharinga thingrongli athei chi shaipaira, kala keinungli ngavei china zangpaira, i Varewui kharing kathei. Seihā sāsa. Leikashi Khrista thai ithum masuikhuiluishitmei vang, athumwui each headquarter li Varewui manglāna sāmiranu, ithum seihā sāsa. Theirikhaosi chiya, aja ithum mahairala? Ra. Lumashanmilu. Hikathā ning khangateiya zimikshoili, ithumwui khamakhao kashan kachon saikora raitākhuilaga, Varena ngavailu, Khrista wungram khokkha yāngsāda leikashi lungli, khamong kasho atam hi machutta, ya Vare, kapeikhung atam masāngasakmilu. Khrista mingli, Avāva Vareli, ning ngateida seihā sākhon, Prohona lukhamashan pamshan.